Şuradan bir şeyler yiyeyim. Bakalım ne varmış. Armut severim. Nutella da varmış. Elbise! Bugün arkadaşımın doğum günü vardı. Elbiselerimi giyip hemen yetişmem lazım. Bu da bana dar geliyordu herhalde. Şöyle bir üstümden deneyeyim, oluyor mu? Boynumda geçmiyor. Eyvah, yırtıldı. Neyse, öbürünü deneyeyim. İnanmıyorum. Bu da yırtıldı. Ne kadar şişko olduysam hepsi yırtıldı. Ne yapayım ya şimdi ben? Buldum. En iyisi ben bunları aşağıdaki terzide diktireyim. Ay ne güzel diktim ben bunları ya. İyi şu harika oldu. Merhaba, terzi siz misiniz? Evet benim. Benim bu elbiselerimin hepsi yırtıldı. Acil işim var da bunları diker misiniz? Tabii ben hallederim. Buyurun. Neyse başlayayım ben en iyisi. Önce şundan başlayayım. Hadi başlayalım bakalım. Bu bitti. Bu da bitti. Şunu da dikeyim en son. Oh be. Oh, bu da bitti. Al bakalım. Hepsi tamam. Bunları diktiniz ama yine olmayacak. Ne yapsak? Buldum. İstersen buradan bir kıyafet seçebilirsin. Tamam. Hangisini giysem acaba? Şu tam doğum günü partisi için uyumlu. Ben bunu seçeyim. Bence harika bir seçim. O benim en özel elbisem. Tamam, o zaman ben bunu giyeyim. İnanmıyorum. O ses nereden geldi? Sanırsam bu da yırtıldı. Hadi o zaman. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. En sevdiğim elbisemdi. Bütün gece bunu dikmek için uğraştım. Of, yeniden dikeceğim şimdi.